Huria di Tuhata, nani arolongan di bagasan Yesus Kristus, tabuka ma parbingwata, marende meita sian buku ende 550 sia. Marhite-hite guardi de bata ama, dohok guardi anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohok guardi tonde perbadia, natu mopalangi do tanoon. Amin. Songonon di dok Tuhan Yesus, roh mahamu tuau, hamu akan naloja jalan asorat, upasonang pehamu, buat hamu ma augaku tuhamu, guruan hamu ma sianau, aina lambok doau, jalas naseret maroha, asa dapotan paradianan, hasonangan tondimuna, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang, asi maroham dihami halak nagaleon, di idaho nagogodo si musunami, setalu dohami di bain ala ni hagaleon nami, di baini upangi dohami tuho, sai pargogoi jalapamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaonan ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin.
Tangion hamuma patik ni debata imat sian patik naparjolo satu patik pasapuluhon. Patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup au bainomu debatam. Patik paduahon dan jadi gadaonmu jaladang jadi sumanonmu manangahan na di Banua Ginjang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabi si sombaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon, goar ni debata, ianggo suture dalanna, ay hona uhumna dosogot, akka namar sineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dinaonomari maulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan di Jahoba de Batam doi, dan jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe namangebati hutam. Ai di naonomari do itoppa de bata, langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papituhoni. Di baini do umbahan na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradian nai jala di parabadiai. Patik palimahon, ikon pasang apom budo natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangulu di tano na nileon ni Jahoba de Batam dio. Patik paonopon, ulak ko mamunu. Patik papituon, unak ko mangalakup. Patik pawaluon, unak ko manako. Patik pasiahon, unak ko olo makatindakon hata dasututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi halayangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi halayangan ni roham dongan saripe di donganmu. Manang naposona bawa, manang naposoda buru-buru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok di debata taringot tu patik da sapului ondo. Audo Jahoba de Batam ninna de batata. Pargogo na suatu dosa jala pardimas. Siluluan dosa di ama-ama tu pinoparna. Rodi sundut patuluhon, rodi sundut paopaton. Pinopar ni akka nama sugoroha diau. Alai asido rohaku di akka nama ribu-ribu. Akka namar holong ni roha diau. Na somangalau si ipatiki. Imasahana atong rak bagi dogogo mahita lao mangulao patik nei. Ale Tuhan debata saya pargugui mangulao nombar tu patik ni. Amin.
Satopoti madosatta tuharopan di debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di baduang ginjang. Pargogo na suatu dosan. Pardenggan basa doho jala ro di saleleleng nado asini roham. Saya marpabuati maroham di hajaton nami. Jala saya unang beingot akka dosa nami. Ay jot do hami mardosa marado poko. Jala jot do husungguli hami. Rimasmu marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehova. Saya unang paingot-ingot pangalosyon nami. Unang alang asini roham. Saya urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuon nami. Palua hami, jalase sadosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi hata baga-baga taringot Tuhan sesaan di dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jehovah, lambat tarimas jala para si roha godang, dang dibayan tuhita hombar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tuhita, ombar tu akka hajatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah di akka namakka biari ibana. Asangapon madi dibata na diginjang. Amin. Tabigima hata di debata turpu dihita di bagasan minggon imana tarsurat sian 5 Musa 10 ayat 15 rodi ayat 20 tajahama marsikap soring 5 Musa 10 ayat 15 rodi 20 panurirang sada songonawon patindangon di Jehovah debatam sian tonga-tongami sian akka hahanggim ibana tama tangihonon muna Hombartu saluhut nang pinangido ni roham sian Jehovah debatam di Horeb uju di are parluh tadi ni mudo dang betar bege awu soara ni Jehovah debataku jaladang betar parini da au api nabuloni asa unang mate au dungi Roma hata ni Jehovah tuau denggando hata nadi dok nasidai au matutu patidakon sogot ni nasida sada penerang sian tonga-tonga ni hangi nasidai songon ho jala ahu mangalehon aka hataku tu bangsan wan mangana gabe hata honona tu nasida dasaluhut na hato hononi ibana. Jadi manangi sena soolo tumangihon hataki akka si hata ononna di bagasan guarhu ikon au mangalusonna tuhai ibana ima sahat alai itu maka tahun sadahata di bagasan guarhu soalu mandokon hatononna manang panurirang nama katai marhite sian guarni akka debata sileban ikon marutang hosa panurirang sisongoni ima sahatna martua do akka natumangion hata ni debata jala no peopsa amen.
Indakko maha porsiautai, songon nahitinakon idongata sa porsiaon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na satu dosan, na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tubuhan di si Maria, nagabegabian senton de propadia, andorang suabubuan. Ido tuhata, natuman nabernit, di pangumuan silatus, nama tetarpajal do ibadah dia pinar silang, na tua tu banua toru di tanom, na mula mangolu di are patuluhon, nama naik tu surgo, lahun dulu siamu di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosa. Di sini mana tu? Manguhumi halak na mangulu dot namate. Au porsea di todir porbadia, jaladok sadauria nabadia, uria atau pani halak Kristen akan nabadia, do dia isain dosa, do dia tai namandok, mula mangulu sogot daging ni halak nong mate, do dia ngoluan nasura sudah. Amin.
Ting Ting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Septuagesima 20 Januari 2024. Topik Minggu, Sotunggabe Partutuhan Maradopon Akadongan. Naparjolo, Duksidung Tiktingon, Tabigema Surat Pastoral Sian Eporus HKBP Marhadomuan tu Pemilihan Umum. 02. Rencana Pau Jakob Pardita Herlina Boru Siregar do Pabor Hatot Inang Pardita Rospita Boris Yobing. 02. Titik saya Hobartu Surat Sian Preses Distrik Waru DKI Jakarta tanggal 21 Desember 2020. Rencana Pabor Haton Inang Pardita Rospita Boris Yobing Sarjana Teologia Dohot Paujakon Inang Pardita Herlina Irianti Boru Siregar Sarjana Teologia naeng di Patupa di hari Minggu tanggal 4 Februari 2024 di permingguan pukul 10 pitu WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. 02.2 Songodalan Madok Moleate Nirohatta tu Inang Pardita Rospita Boris Yobing di Huriatta Nasilingon tapasahat ma Hamulateo Nirohatta Marhite Pilihan Duksipul Jamita Tujolo di permingguan menugut Arian Dohot Botari Songanima Pinabotohon di Huriatta Pinangido tu wilayah dohot kategorial molo adong natarukap rohat tabe songon hamoleteo ni rohatta boima tapasaha di tiki acara Pabor Haton dohot paujakon di tiki ramah tama di RSG. Dung sidung permingguan pukul 10 WIB di Patupado acara 02.7 Duksidung permingguan pukul 10 WIB di Patupado acara Ramatama di Serbaguna Pinangido tu perwakilan wilayah dewan-dewan dot kategorial asa madohoti acara Ramatamai. 02.4 Hobartu Surat Sian Preses Distrik Walu DKI Jakarta tanggal 21 Desember 2020. Rencana Pabor Haton Inang Pardita Ruth Betty Boru Panjaitan STH Dohot Paujakon Inang Pardita Rospita Boris Yobing STH naeng di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Februari di permingguan pukul 10.20 WIB di HKBP Kebayoran Selatan. 02 Padidion Nabadia Namar hadumuan tu acara bisa sambut pendeta di hari Minggu tanggal 4 Februari 2024. Padidion Nabadia di bulan Februari di jadwal siang tanggal 4 Februari di permingguan pukul 10 WIB gabe tu hari Minggu tanggal 10 Februari 2024 di permingguan pukul 10 WIB. Perguruan dohot pendaftaran di hari Jumat tanggal sia Februari 2024 pukul 10 pitu WIB asa dibuan surat pengantar sian perhalal wilayah, fotokopi akte nikah, dohot fotokopi akte lahir. 07 Pembukaan tahun Huria. Ibadah pembukaan pertanian wilayah Patupaon di hari Kamis tanggal 15
Februari 2024 masuk pukul 10 siang WIB maringanan di gereja HKB Pasar Minggu pinangido tu sudah ruas jemaat dohot punguan kur asaro madohoti acara pertanyaan robe mahita di bagasan Lasni Roha 05 kelas CD 2027 sahatu 2024 persiajaran perguru madua periode 2022-2027 patu-paut tama perguruan tu anak kota mulai siang hari Jumat tanggal 10 Februari 2024 masuk pukul 10.06 WIB songonima saturusna masuk hari Jumat dohot hari Sabtu pukul 10.06 WIB 06 nomor bagas 06 titik sada nunga majalo pasu-pasu perbagason Insinyur Rocky Simajutak sarjana teknik master teknik magister teknik anak niamata Joni Simajutak sarjana hukum nahinan tuni inang Rohani Buru Nenggolan alamat Jalan Poltangan Raya nomor 10B wilayah Sada ruas ni HKB Pasar Minggu Resort Pasar Minggu dot Orwana Agatha Eka Wijaya Astuti sarjana sosial Buru Niamata Ignatius Ponidi Tubuni Inata Veronica Satyar Sawitri alamat Jalan Kaswari 2 Blok F nomor 30 Blok E nomor 37 Blok E 37 nomor 10 Pondok Sejahtera Kecamatan Pasar Kemis Kabupaten Tangerang ruas ni Gereja Santo Yohanes Penginjil Jalan Melawai Kebayoran Baru pamasu-masuan nunga di Patupa di hari Sabtu tanggal 27 Januari 2024 pukul 10 sada WIB di Gereja Santo Yohanes Penginjil Jalan Melawai Kebayoran Baru 07 ruas Namoding. Nah di hari Kamis tanggal 25 Januari 2024 nunga jumlah moding inang Jordan Boru Tabunan umur 27 tahun istri ini Amata Robinson Simajutak lahinan alamat Jalan Lebaksari RT 10 Sada RW 05 Tanjung Barat wilayah Sada tatangnya koma asa tibu tarapul keluarga nomor si tahun ini 08 ruas Napida di hari Minggu saya rion tanggal 20 Januari 2024 nungga pida ima keluarga Tording Sitorus inang Hot Maria Emboru Situmorang alamat Jalan Kemuning Dalam opat nomor 46 RT 10 RW 06 Pejaten Timur Pasar Minggu wilayah Sada Pidatu GKI Harapan Indah Bekasi Tikting naso jinaon songon parhepengon di Huriata Boy Mata Jaha di bahan tikting naong adong di Hitabe Jojo pastoral ni Eporus HKBP songon Huria Sinuarahon ma tusude ruas ni Huria hak Kristen Batak Protestan asa parjolo manangyakon anggiat lam tudenggana pinarbuehon ni pemilu 2024 anggiat lam tudenggana pembangunan lam mangerbang jala tugu demokrasi hati goran dohot hadomuan ni
bangsota dohot negara ta tanyakom nang panggungomita asa totong netral sitong dohot tigor mangula ulaun na hobartu asas keadilan dohot akka ruhut na tongon mardalan. Nomor 2, patujuruhon nasa narikot di bangsota digijang ni patujuruhon narikot tu marsahorong laho mengadopi hamaolon na masai balga niadopa ni bangsota di tonga-tonga ni parsiaduan ni saluhut bangso manarihon bangsota be manarihon bangso na biasa diri jumulo sian akka bangso na asing ima nalam do sian nilai-nilai hati goran dohot hadameon tu saluhut jala maralo tu orientasi ni pakkubasion ni HKBP tahun 2024. HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45. Nomor 7, sonang takas jala setia pinatuduhon netralitas nami mamuka sian bona ni pangaradeon satu pertikian ni kampanye pemilu ni bangsota eporus HKBP songon uluan huria nama ruas nomor ragam aspirasi politikna songonido di johon debata tusude aparatur negara nasumaribar nang tu nasian ruas ni HKBP asa tong setia tu sumpah jabatan asa tong netral dina pasauton pemilu na tigor bebas jala rahasia jala gok las nyeroha situtu paupaton taradoti ma hadameo dot hasonangan di hamamasa ni pemilu asa tong kondusif. Na palimahon tusuri na punah hak suara di juhon ma asa madiori hatigoran na sitong dang marojahan tu hata-hata na sotutu manang hoaks taringot tu ise sipiliton muna tada calon sipilitonmu boto perdalanan ni akka ulaon na tada nang partai politik na mangusung ibana boto takas manang na tutudo na sida sumakapi hadumuan ni sadok rakyat Indonesia dohot hinatogu ni hasadaun ni bangsot tasudi manang naholan makarikoton dirina manang horong na sadiri do taingot ma hatan itu hatta songon tersurat di 2 Musa 10 ayat 20 sadai nama dok lului ma sian sadok bangso lului ma sian sadok bangsoi halak akka nama siohot marroha akka nama kabiari debata halak parroha na sitong akka nama kagigihon pangomuan na suturut dang jari majalo pabotohon dohot paraton barita na sotutu manang akka hata-hata nama korhon hosom niroha manang hoaks nabui patubu perselisian di tonga-tonga ni si hatoropan jalana mabahen dirim padop dohot uhum. B. Manupahi pemilu marhite naborhat tu akka inganan papunguhon suara unang adong naso mamake hak suarana laho mamilit sopola ala pinaksa jala martanggung jawab
memilih sian akka calon presiden, dohot wakil presiden, DPD, DPR RI, DPRD, tingkat sada, dohot DPRD tingkat 2. Naung takas manguda jala dihaporsiai patupahon hadumuan ni masyarakat si tulahodo politik, si tulahodo politik uang, do politik identitas. Rodi sude tahe akka na mangula asa terpilih mahite akka naso sitong. C. Parsidohot marmahani pemilui marhite na dohot do gabe saksi na independen manang netral di TPS diganup inganan pemilih tondabe asa marhitei gabe parsidohot hita mangurui ia so mangotapi pangkalion. Nomor 6 menangyakon saluhur ruas ni HKP na parsidohot di kontestasi pemilu 2024 tahun anggiat bolas na sida parsidohot laho manguda di tonga-tonga ni bangso do negarata gabe sira dohot panodang Matius 5 ayat 10 1 ayat 10 alai huhut paingoton na sida pabua sakap ni politik dada huaso sabing alai tung hadumuan ni sudedo. Opak roai penutup. Sonima tona pinasahat di bagasan tangiang dohot pakirimon di haradeon ni sadok ruas ni HKP laho patupahosa di bagasan Lasiroha. Tatomutoma pemilu 2024 tahun songon sada tada ni parsidohotota laho paulihon bangsota dumobi songon huriana marhaporsea amar parsaoran oikumenis jala na inklusif hita di ujung na holan sada do Tuhan ido na tasakapi Kolose 7 ayat 10 itu. Pearaja tarutung 24 Januari 2024 Huria Kristen Batak Huria Kristen Batak Protesan Eporus Pardita Dr. Robinson Butar-Butar. Soalnya mati ting masa di kita di bahasan saminggo.
Saudara matanya kita. Dame ni debata na suburung sia saluhut na roha. Ima na maramoti ate-ate dohot pikiramu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Salam jala horasma dihiamu amanami dohot inanami. Amang dot taminang nang sonia kadongan hatani di bata di mingguta dia pala sedarion ima di minggu Septuagesima ima nata surat sian surat ni Apostel Paulus natinos ni Apostel Paulus tuhuria Korintus bidu walu ayat sada satu ayat 10 sada Korintus walu ayat sada satu ayat 10 ujaha mati hita tapayutihu ba di bagasan rohata. Alai anggota ringo tujuhut naung pinelehon tabotobe naung adong do parbinotoan di hita saluhutna. Na paburnakod do parbinotoan alai na paudiulihod do ia holong ni roha. Na mangripu naung adong binotona dang di boto dope pangalaho di ni portibion parbinoton na natama. Alai anggo adong na makaholongi debata ido na tinadani debata. Ope taringo tu na mangatot juhut na pinilehon taboto do dang tutu adong begu di portibion. Jeladang adong debata duk koni na sasadai. Ayadong do tutu di goar debata di gijang nang di tano ope. Ay lando di pardebata jalalando di partuhan. Alay anggo dihita holasada do debata amai. Parmulan ni saluhut jalahita do tu ibana. Jalasada do Tuhani. Ima Yesus Kristus paritian ni saluhutna. Jalahita maritihite ibana. Alai dang apala saluhutna napuna parbinotoani. Along dope namangasa sopelia situtu. Ala somal di parhatutu begu. Gabe ramun rohana sida nahurang togui. Alai dang dipa jonok si panganon hita tu debata. Dang nasur tita anggo so tapangan. Jala dang umangat tita nang tapangan. Alai jaga mahamu. So tunggabe partutukan dia kanagalei wasomuna. Ayadong ma namarnidaho. Napuna parbinotuan odeng hudul marsipanganon di parsobanan ni begu. Na niado na niopan madisi rohana nahurang togui. Mangatto juhut na pinilehon. Gabi mago maon binahen ni parbinoto mi. Dongan nagalay dope na ni hokop ni hamamate ni Kristus. Alay molosokoni hamu mardosa dopa akadongan. Jala digugay hamu rohana sida na hurang togui. Na dopa Kristus do hamu mardosa disi. Dibayani atong anggo targasit dongaki siala si panganon naso tupabe panganokku juhut saliling nai asa unang targasit dongaki hubain ido sahatna. Amo damang dot dainang donga sa porsiaw di bagasan Yesus Kristus dang taparsuadaw nati amang dot tamunang na jojot do memang si panganoni gabe batu partutukan tudongang didiki na parpudion nate. Lapatan na dang holad dijamita ni Apostel Paulus dia palatikion. Masa persoalan taringot tu si panganon. Molotajahan nakin jalana molotapayut-hiut di nakin ditrupuk tahun. Si panganon persoalan si panganon di Huria Korintus. Ima perbedaan pemahaman mengenang pengatusion. Taringot tujuh naung dipelehon tubegu manang dipersembahan kepada berhala.
suku-sukun boido manangdang. Ima rupani suku-sukun di bagasan terbuang. Alana amang do taminang nadiba di do dison sana do na mangato juhud. Naong dipilihon tubego. Marite na mangato juhud si songoni di do ma berarti parsia do pe ibara dihagugon begu manang debata na asing. Nah deba museng amang do taminang adong mandokon dang adong persoalan. Manang salah ngolo dipangani. Alana di dukun dasida ay dang adong tutu begu di si. Ay molo pe amang do taminang di dok di trupuk tahun di guari debata di gijang nang di tanong on. Jala adong nama hadebataon do nama tuhaton ni anggo hita hala Kristen na tutu hola sada do debata amai ima parmulan di saluhut jala sada do Tuhani ima Yesus Kristus paritian ni saluhut nah alani damang do dainang naksongonia kadongan sa porsiaw di bagasan Kristus. Ano ko songon cerita dohono songon cerita ni hame meton nami amang do taminang ninggot dope di baruon di tikidak danak iba di huta Roma di sada hutai di hutan namion adong mar senamora. Roma namorai di hutan namion mabuan aka si panganon na tabo. Ima tutabak niopung nasida manang tu natoras da sida. Di papayakon na sida ma di atas niya katabagi akas si panganon na taboy. Nung alay nunga ni tipya ni do takadongan. Ala nunga binoto na sida iko mabuas si panganon do akka sigaret tugurani. Hola mulak amang do tamunang peparan ni namation manang iba natinonomani mamitor berlujung do hami do akadongan pasudaon akka nabinoan nai. Nialang ma sahat bosuran rupane. Jala akka sigaret na adong di si pina buat emak pina sahak ma tuaka na tua-tua di tai. Neng dohono namang do tamuinang dan adong manangah na terjadi di si. Baik-baik do huilala. Satu tikyo. Sehat walafiat diba. Dot akadongan. Jala asugari amang adong gangguan ate. Asugari adong gangguan di satikai ra dang adong arwa au mungkin atong napasaton jemita dia pala tikyo nate. Asugari adong namasa di si. Alai puji Tuhan mamang do taminang boydo sahatu tikyon sehat hamidison. Ramang do taminang anong ngura pengalaman muna songonia te diki danak alaya mamang. Alani amang do taminang nagabe persoala sonarion nueng dak sude dope napuna pangatusion si songoni. Dak sude dope dohono persoalan napuna pangatusio si songoni. Adong dope deba sian ruas ni urei na hurang togu rohana. Molo didok di hata Indonesia hati nuraninya masih lemah. Totura amang do taminang tuaka ruas ni uriana songonodo boido atong gabe terganggu haporsiona. Gabe bingung na sida na di dia do nasitong jala na dia do nasalah. Ya namang do tawinang masetakas do di podahon apostol Paulus do di trupuk tahun dang di pajodok si panganon ita tu debata. Dang nasuruh tita anggos tapangan. Jala dang umpangkat tita nang tapangan nih. Makanan tidak membawa kita lebih dekat kepada Tuhan. Kita tidak rugi apa-apa jika kita tidak makan. Dan kita tidak untung apa-apa jika kita tidak makan itu. Ido didok apostol Paulus mologa betargasip dongaki siala si panganon
Na sotu pabe amang do taminang panganok kuju salilingi. Asa unang gabe targasi dongaki hubain ido didokon. Omma na didok ni Apostol Paulus di ayat 10 tolu. Alani amang do taminang ipola na naing dohonan na nunuaing rumikot dateng amang do taminang ima holong ni roa sian parbinotoan nang sian si panganon. Ay molo holong roha tudongan na tungpe adong parbinotoan na amang taringot tu si panganoni totu oroman na do dirina mangatoni di jono ni donganna asa unang buah asa unang targasip ido na dirok nai molo persoalan di partikiono namang taringot tu si panganon ra dang apala song na masa di uria Korintuson lapatan na dang salah juhud malang si panganon na pinelon tubegu na ditaruot tubodan ni hau na balga manang iganan na angker manang nasakral amang do tawinang rupani di luat dang adong ati amang do tawinang mungkin ra sadarion mungkin adong gopenian otik na boy jupangatta soni alay da pola adong be na pola gudang persoalan na nuaing ima lebih kepada masalah halal do haram do. Masalah ramun manangdang ramun. Jaladang adong sauti nagabe tartuk-tuk hinoroni. Targasip alani. Bahkan adong menaso masih pakulingan. Rupani alani dohonon alani sipanganonon. Gabidang masih pakulingan. Alani molodang sa panganan biasa na doi. Molodak sa panganan nanti amang do taminang itu biasa do. Saya dipisah do parsubang dohot naso parsubang. Biasa doi jala somal doi. On gabe sada masih omma gabe naso masih pakulingot do. Dang olo gabe masih jalangan. Alani si panganon. Ala dirajumi do dongan na mangato juhud na tertentui gabe sahalak naso najisi dokon malang namar dosa. Molo songoni do amang gabe ahan na terjadi amang do tawinang. Nungga gabe susah. Buat apa kita berpantang makanan, manang makanan makan makanan tertentu jika itu menjadi pemisah di antara kita? Buat apa kita makan makanan tertentu tetapi itu menjadi pemisah di antara kita dan gabe masih jalangan kita di sini dokon. Adong do sia tonga-tonga ni halak Kristen amang do taminang mangarajumi ramun malang haram do molo mangato jut atau makan daging dan tertentu. Kita katakanlah amang dohonon ima bedua onate. Talu bobi ma molo disapur doho mudarna. Molo didok kita halak Batak ima naginotaan manang namargota. Puasa didok naginotaan manang namargota amang dot tawinan. Ala sifat nigota amang ima pardomuodo. Ima sifat nigota. Jadi dung disasang manang dibagi juti hobar tupat jabaranna disusum mamusengnya ti amang songon nautu. Dunia mamuseng disiram mamuseng do gotana ima mudarnai ima laki didokon gabe mapardumuh do gotai. Jadi boy do tabayak kan amang nuaik songo dia do parjabarani rupani dibagi-bagi jo jumolo. Dibagi-bagi do jumolo. Jatina dipisah-pisah do jumolo. Alai disusut do museng hobar tu parpeakna dungi digotai omba nagabe mapardumuhon museng aga parjabaran. Totu amang do tominang adong do kaitan ni tu filosofi ni hita halak Batak taringot tu mudar malang parmudaran nate. Ayatik pe amang do tominang so kita ma akan marabarhangi nasa bapa do saina molo nong do hitam marato akan marahangi nasa bapa do nasa ina rupani. Malang dau akan marhula-hula boru mardomu doi museng dipadomu aha
di padumu mudar do ya bang. Ido amang do taminang ya binege ima jamita ni eporis emeritus padita Dr. Bonar na pitubulu na mandok hola mudar ni halak batak do na makuling. Anggo mudar ni akan nahasing di dok isi hola durus do sude. Jadi siya pangutusyon ni amang do taminang dang nagabe siya lang mudar hita halak batak. So na say jot dituduot hita halak batak alam mangalang na margota rupani. Ya do tabege amang gabe didok kita songon Dracula malang songon didokon siya lang mudar. Ya do tabege dakya mungkin ate amang do taminang. Alani damang do dahin ang kadonga sa pusyaw dang holan ramun didok mangatos si panganoni. Dang holan ramun didok mangatos si songoni. Amuseng didok ditupukon. Bahkan didok mardusa malah bahkan mangatos si songoni diklaim rupani dang gabe masuk tu surga ido dokon. Holan na mangalang na somargota ido didokon na masuk tu surga. Molo sinukun amang do taminang. Anong dolandasan di hata itu hata di bibil tahun? Anong go didok na sida? Ima taringot tuak kasipangan manang akapinan naram. Ima songon molo tajahan non di Tolu Musa. Jala didok mudari ima hosa manang napas kehidupan. Jadi sianom mamang do tamuina rupani na sida memahami bahwa setiap halak na mangalang mudar dalam arti molo disapur tujuti sama saja dengan mengalang hosana. Jadi nama ngatom mudar manang halak batak mandok gota dos dui didokon mangaton hosa manang ngulu didok disi. Totu amang do taminang dohonon nami may akan nahurang pangatusiod dui tusi manang naso adong pangutusion na tahingot tusi. Bodo gabi gurga haposyon na, bodo gabi bimbang ibana. Dipangat salah, so dipangat roizo. So tunggu gabi adong ma na manako laho mangatoni. Didiki do pak dohono namang saya di peideida alai dung tudal manang holip dialang do si panganoni. Alani namang doto inang mana pinaingot ni Apostol Paulus. Unang masih panganoni gabi pargasiban malang patutukan tuhita kadongan. Taringot tu si panganon nunga masetakas tajahan akin ditupuk taon. Alai molo tajahan museng di sada Timoteus 4 ayat 1 ayat 5 didok do di si amang doto minang ay nading kedonasa na tinopani debata. Jaladang si subakonon nasa na jinalo mardongan roha maulate. Ay nagabi badia doi binain hata ni debata doho tangia. Ima didok di sada Timoteus. Alani damang doinang olani itu tu molo tapape unang gabi sua-sua ditudongan naso mangaton. Jala unang pola tadok bardusa naso mangalang si panganoni. Sebaliknya, molso di pangan, ba unang gabe dirajubi donganna na mangatoni hurang haposiona. Nunga didok laki namang do taminang, tapangan manak so tapangan, datungi pajanoko kita tu debata. Jala dang maka kita manang badia hita, molo so tapangan si panganoni. Dak si panganoni amang do taminang tolak ukur manang kadar ni haposyaw ni sasana. Alani tapangan mabinain bisa bui do pe tapangan nanti amang do taminang. Tapangan pe si panganoni ba alani bisa bui do pe tapangan. Alai taingo ma aka kesehatan ta amang. Ikut taingok do ima dohonon nasihat niaka dokter ta sudedo adong takaran manang dosisna jalariko do amang do taminang mana say masyargan
Dohot na maksihormata ditiki na mga noon. Unang pola saya dipaksa di jolo ng kupani, mangaton na si subakon na unang atok songon niya to nga mang. Asa salah na sida tahe, benipaksahon dohonon, mangan di jolo na sida, ala parsubang na sida. O mana didok ni Apostol Paulus sa mang do taminang, di bagi sa 30 tahun, tumibo do holong ni roha. Jadi manang dia pe na taula, jalan apa tapangan namang do taminang, totong may maruja tu holong ni roha. Jala unang aha, jala unang gabi taulah ni manang tapangan ni gabi patutugan ni tuak kadongan. Ido di dokot dison. Alani namang do dehidang di bagasan Yesus Kristus. Tuhatta do nagabi ojahan ni goluta. Danga dong nasi. Tuhatta ido nagabi ojahan ni goluta. Torop do di jita di jamatan na mumbawo namang do taminang na say totong gudang mga saon parbinotoan na. Torop do sonarion lemalodo akka jolma sonarion gabi gudang jolma sonarion laho mga saon parbinotoan na. Di bahala mga saon parbinotoan na laho marua laho pasi toko pikiran na. Gabi danga pala dipikiri nang maralo pikiran na itu akka dongan humaliang. Gabi si patama, gabi partutukon ibana tuna asing. Alani amang do taminang, dipaingot do hita mariti trupuron, asa tapaingot ingot ma, na pinatupan ni Tuhan Yesus uju di portibion, ahado na niulahon na sida. Taulahon ma, holong pakkokop nei. Ima makaholongi Tuhan debata sia sadok ngoluta. Jala makaholongi dongata doson dirita ido na dipangido tu hita. Nasotu pabe hita amang do taminang gabe partutugan tuak kadongan marite akka ulotai. Marite na adong didirita. Marite na adong di pamatak taon. Ay diok do nang pat nang mata nang asude do maksalay. Alay unang gabi-gabi patutugan ni amang do taminang tapatupay di tonga-tonga ni nguluta. Tarlububi madidok di si unang ala ni si pangalo museng gabi pasatok ni unang gabi patutugan ni. Alay ahma di pangido tuhita amang do taminang. Alay gabi pasu-pasu mahita tuwakka dongata humaliang ido di pangido tuhita. Ido na di pangido tuhita dia palatikon amang do taminang asa taraduti ma holong ni roha jumolo. Ay ido na pasadaw kita dohonon, ay ido na gabi buhi hita mabayan dohonon, makaholongi dongata jolma. Gabi sira mahita, gabi panodang mahita di tonga-tonga ni nguluta, unang gabi partutukan, manang ahape na tahula, manang ahape na natahagotton, manang ahape na napikiri amang dotaminang jamot mahita amang dotaminang unang tapaswadahon, akaparbinototay, holan lao pataridaon hataridaon dihita alay dang gabe ta berengi gabe lao pasyadahon akka dongata saluna gabe pasu-pasu mahita tu akka dongata humaliang asa totong hita gabe diramoti Tuhan di bata hita. Amin. Makatang yang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam nahupigi hami dia palatikyon. Diajari hodo halimi hali Tuhan. Asa unang gabi partutua kami di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami. Di baik kodo sada tudos-tudos saleh Tuhan. Taringot tu si panganon. Na jut-jut. Na gabi persoalan. Taringot tu hapor siyaw mangitok ko. Holan ala ni si panganon. Alay gudang do alay Tuhan tudos-tudos. Nanayang si ajaronom mo tuhami. Asa di sude akang ngulu namion. Na adong di pamatang nami. Na adong di sude aka ulaw nami. Nang di dia pihami alay Tuhan. Asa unang masalut nay gabi partutugan duwaka dogan nami. Alay gabi sira mahami. Gabi panodang mahami.
lamang rupi akadongan nami tarlubobi akadongan nami nagale. Pos marwah nami ali Tuhan, tung ajari kami, tung tuturi kami, marite todim tor di berbadia. Asaboy kami ali Tuhan ulahonon nami, songon ho ali Tuhan naong pataridahon, sada pangajariot tu kami ditiki ho di portibion, ima na makokop holong mi, maka holongi Tuhan debata sian sadok ngolung jala maka holongi dongan nami doson diri nami. Asal lama bungaran ali Tuhan, aka holong ni roham di tonga-tonga ni ngulu nami. Pos marwah nami ali Tuhan, saya pasu-pasu may hatam na badai tu bagasan roh nami. Asa marurap marparbuih hatami ali Tuhan, asa ima ali Tuhan hatari dan ngulu nami son gabi si Kristus. Upasa tami mamuseng ali Tuhan disadok sudia karuas di kami. Pos marwah nami disude ngolu nasida, disude keluarga nasida, disude aka ulau nasida, disude aka sinakap ni roh nasida. Nang ali Tuhan disude aka namasa di tonga-tonga ni ngolu nasida. Nang aka hamolon, nang aka parsahiton, nang aka parukilon ali Tuhan. Pos roh nami tuhodo pakkokopon nami asa hole Tuhan nap mangaleon hagugod di kami saluna mamasu-masu di sudi aka ulon nami mangaleon aka hamalumon mangapuli ditiki uju kami di bagasan aka parukilon asa unang say di bagasan arsak do tumatangis sami lau mangadopi aka namasa di tonga-tonga lingulon nami moliate malay Tuhan di hatam na beri napabohatok kami lau mangula aka ulon nami si gadupari asa imali Tuhan nagabe hagugod dot da imali Tuhan nagabe hatami gabe si pasodok ngulu nami asa pos roha nami ali Tuhan gabe pasu-pasu tuaka dongan nami humaliang moliate madiho ali Tuhan mahite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Tau diri mamuseng maride mehita laos tapapunguma peliata.
tatangnya kumapiliata martang yang meta. Ale debata amanami na di banogijang hodo haruan ni salhut silolion na dinggad do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masian na nilomi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Aso pasya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay marwanami mariti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silion-leomi tu ami. Asalam gigir kami madok mauliate tuho. Mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banogijang say pinarbadi ang magwarmo. Say Roma harjanmu say saut malo maliruham di banotongon sokon na di banogijang. Lehom matuhami sedarun hanguluan siap hari. Si sama dosa nami songom panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unah kami tugion tu pangucunan palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasad dame jalo hamu mah pasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondakon Tuhan debata ma buhina Tuhamu jala asima wahana midamu. Di dopakon Tuhan debata ma buhina Tuhamu jala di pasorma damena tu todi munabi. Amin.